kita. Bye-bye. Saksak. Okay. Ano po Lola Eden? Astog Santos. Magandang araw po sa inyo lahat mga amigo. Nandito po tayo sa Baguio City. Ayan. Ang lahat ay ready na. Okay. Nandito tayo mga amigo sa may Botanical Garden. Ayan. Ayan po. Quanto pagar? Nagbayad kayo? Nagbayad? Sige na. Okay, pasok. Dito tayo. Entra. Ayan po. Pumasok daw, ano daw sila ka-picture. Sinisingil daw po sila mga amigo. Ayan. Opo. Ayan o, ganda-ganda mga amigo. Oh, diba? Nakaka-relax. Ang ganda sa Botanical Garden. Ayan. Ang ganda. Kahit anong araw, maraming tao. Ba't ganun? Next week na namin pag Friday, ganyan, wala eh. Pero madami pa rin. Ayan, dito. Dito kayo. Oh, picture. Oh, picture kayo, picture. Diyan kayo. Foto. Ay, picture, foto. Oh. Yan. Ganda. Ganda. 1, 2, 3. Picture. Especially, arriba. Yan. Okay, 1. Ganda. 1, 2, 3, 4. Mas. 1, 2, 3, 4. Ay, ito maganda. Oh. Welcome to Baguio. Okay, bienvenido Baguio. Okay, 1. Bienvenido Baguio. Okay, 1, 2, 3. Woo! Fuerte mas. 1. Okay, ito para mag-isa. Okay. 1, 2, 3. Woo! Okay. Ayan. Okay, con Del. Sige sila pa-picture, nakalala, bayad. Okay, guwapo. Ayan naman, oh, entra. Sa kanya naman, picture sa kanya. Wow, bien, ahora bien, sexy beat. Cambia ropas. Pronto. Okay. Sexy ah. Picture natin. Okay. Okay. Adios. Bye. Okay, entrar. Ayan. Ay, dito maganda oh, photo. Estamos aquí de Europa. Estamos aquí en Europa, hemos venido de visita, tú no ves, hay europeos, hay filipinos, hay americanos también vienen ahí, por eso estamos aquí. Okay. En Canadá. Canadá. Sí, hay que explicar todos. Sí, ahora estamos en Canadá. All right. Sí. Ajá. Entramos aquí. Primero Ahora vamos aquí. a entrar aquí. Okay. Ajá. Ajá. Aquí está Abuela. tu Secretaria. secretaria oficial. Official. Official. Secretaria. Okay, entrar. Okay. Ay. Oh, entra. Pasok. Entrar. Pasok. Mira dentro. Bien aquí, oh, mira. Oh, ganda. Diba? Oh. Jackie, picture lang kayo. Ito, photo. Okay, asog. Dito. Delante. Ayan, photo. Photo. Okay. Okay, ano yung magti-TikTok tayo? Dalhin nyo na TikTok. 1, 2, 3. Yung ano, yung gumaganon ganon. Ayun, 1. Mira, 1, 2. 1, 2, 3.
Ala pa, alang tao. Ulit. Una. Wait. Una. Ala, may tao pala. O, tayo mag-tiktok. Okay. Tayo mag-tiktok. Ang ganda. Dito sa Botanical Garden, mga amigo. Nakaka-amaze. Ang ganda ng mga bulaklak. Ayan. O, tingin niyo po, mga amigo. Diba? O, pagpasok niyo pala ang... Para pag gabi yan, ang ganda. May ilaw-ilaw siya. Tingnan niyo po. Ganda. Okay. Ayan, dito maganda. Dito. Ayan. Ayan. One. Wait lang. Okay, magti-tiktok tayo ha. Primera. Ito, babalik lang. Dito lang kayo. Sa part na to. Okay? Aha. One. Joanaki. Baka. Okay. Uno. Okay. Uno, dos, tres. Bye-bye, saksak. Exagerada. Ay, akin din oh. Oh, ganda. Tama Saki. Una pa. Okay. Ciao. Ayan po mga amigo. Ang lahat ay nakakondisyon. Kaya let's go. Ganda yun. So ayan po mga amigo, di ba napakaganda. Grabe ang ganda ng ano. Charan. Okay, nandito na po tayo mga amigo. Ahora Joana está en la condición bien con todos. Con nueva ropa. Cambiar pronto. Cambiar pronto. Abilis lumipas. No esperar. Cambiar ropas pronto. Sí, no esperar. Okay. Una bonito jardín. Así. Un jardin. Un lago. Hay que hablar. Esto, ¿qué es esto? Un elefante. Un elefante bonito jardín. Con árbol. ¿Con qué? Hay que hablar. Flores, con elefante. Está Okay. muy bonito. Estamos de visita. Muy bonito. Como está en Francia. Como en Francia, un poco de frío. Sige. Ikot muna tayo dito. Picture ko kayo sa elepante. Okay. Ayan. Así. Con ilusión. Iluminación. La americana de Guinea. Ay, aquí abajo. Ven aquí, mirar, abajo. Mirar. Hay cueva. Mirar. Abajo. Okay. Arriba. Fotos. Así. Okay, foto. Así. Dentro. Ganda, foto. Okay. Ganda nga dila eh. Okay. Sera. Takot sa Wesley. Sera. Aray. Okay. Ay. Okay, foto. Doon ang parte. Okay. 1, 2, 3. Yo mandar eso todo fotos para ti. Sí. Okay. Wow. Mandar su plan. Sí, yo mandar. Okay. Sí, Joana. Okay, aquí parte. Tiene mucho cosas ahí. Ayan. Ayan, ganda ng ano. Ay, may ganito pala. O kamo ka nasa China.
Ayan po, oh. Ganda. Tapos may mga ganito. Ay, ang ganda rito, oh. Sa part na to. Nakaka-amaze. Aha. Okay. También así, rey. Hey, ay, Thailandia. Oh, mira. Thailand. Ito, oh. Photo. Ganda rito. Dito sa part na to maganda. Mga amigo. Okay. Dito parte. Ganda, oh. Aquí. Alright. Por favor. Aquí parte, por favor, foto. Oh, emosyon. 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 Okay. Foto. Mira. Ayan, si. Wow. ¿Cómo está la más? Okay, más. Otro parte. Eso. Okay. Okay. Oh, otro. Así. Bonito. Ayan. Okay. Ganda, oh. Diba? Okay. Aha. Ito mga amigo, napakaganda. Okay. Oh, laki. Ganda. Grabe, ang ganda, oh. Hindi ko sa pipicturan. Ayan. Mira. ¿Cómo te llamas esto? No sé. Queenie? Queenie. No, please. Oh, foto. Okay, 1, 2, 3. Foto. Pwede si Miraki. Así. Okay. Ganda. Oh, di ba? Vamos. Mirar. Ganda. Pero está bonito, ha? Ganda. Ganda ng cactus. The best. Ay, may mga variegated na rin pa ng ganito, oh. Kala ko white lang. Ganda. Oh, tingnan niyo po mga amigo, oh. Maganda. Ang gaganda mga amigo, tingnan niyo, oh. Gaganda ng mga halaman, oh. Picture, photo. Oh, espera, wait. 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3. Okay. Di tayo, Joanna, oh. Aseraki. Bien. Igorot at tayo per person. Ang ganda rito. Oh, picture kayo. Joanna, photo. Yan, oh. Ito kayo. Asi. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Ganda, oh. Okay. Sobrang ganda po mga amigo, di ba? Sa Botanical Garden. Sa Botanical Garden, nabubulpa ako. Tingnan nyo po. Ayan. Grabe ang picture-picture na magnanay. Ganda. Bonito. La verdad. Así. Yo enviar todos. Espera. La verdad. Alright. Sige. Pulong. Alright. Ganon. Mas. Okay. Okay, volar. Okay, volar más. Volar más. Ganda, no? Pero ¿cómo está? ¿Como paraíso? Así, ¿no? Una vez al paraíso. Paraíso. ¿Cómo paraíso? Mira, oh. Todos. Okay. Ganda. Ganda. Ang ganda. Mira, dami. Maganda yung telepono ni Wesley. Mira. Kaya mira yung telepono. Por favor. Oh, mira, ang ganda ng telepono ni Wesley. O, tingnan nyo, ang ganda-ganda. Kuha-kuha, oh. Kalidad. Kalidad. Oh, kasi, oh, mira, ayan, ah. Oh, ang ganda ng photo niya, oh. Oh, como está en paraíso. Paraíso. Paraíso.
Ganda oh. Umaba na. Ayan po, di ba napaganda po dito sa may Botanical Garden. Nakaka-relax po. Ayan. So, murang pasyalan sa Pilipinas, Baguio City. 100 lang yung entrance dito. Tapos ay makakalibot ka na. Kahit na maghapon ka dito kayo. Ganyan. Tapos magmukbang ka, maraming makakainan. Diba? Yan po. Yung ganda ng lugar. Kayo nung bali kayo nung 50 per head lang. Ay, ito maganda. Joanna dito oh. Potoki. Oh, Baguio. Westy Bete. Por favor. Ayan oh. 1, 2, 3. Kita. Aser. To telepono. Okay. Oh. No, mas mejor to ka. Telepon. Kalidad. Smile. Ngi. Okay. Pone. Okay. Palitan ko yung telepono ng Joanna. Okay, 1, 2, 3. Smile. Oh, 1, 2, 3. Joanna. Wesley, oh. 1, 2, 3. Okay, alright. Ganda. Bonito. Hindi pa mami ko. Oh, di ba? Oh. Picturean. Oh. Ganda ng lugar. Ito ang nakaka-relax na na pasyalan mga amigo. Tingnan na, magkakapi-kapi ka. Tapos ang ganda ng bulaklak oh. Oh, di ba? Napakaganda. Ang sabi, Wesley to sabi no? Tu ha dicho. Pilipinas como Manila is Nueva Ecija, ya está. Ya está. Tú no sabes esto tiene lugares esto. Pensar Manila. Y Nueva Ecija. Capital. Ajá. Nueva Ecija. Ya está. Pueblo ito, ya está. Oo. Ay, sabi ni Wesley ano daw? Ang alam lang daw niya Manila at Nueva Ecija. Wala siyang alam sa ibang lugar dito. Nakita siya sa Baguio. Ang ganda raw pala ng Baguio. Ang ganda daw ng lugar na ito, sabi niya. So, yun, sabi ko marami pa. Meron pa Mindanao, may Cebu, marami po. Tsaka kung gusto sa mga lugar na kung saan ay maraming dagat o may ganon. Iba-iba ka kung lugar ng Pilipinas. Dito nga lang na-amaze na sila yun. Na-amaze talaga sila dito sa Baguio City. Marami. Ibang-iba daw. Kasi mga plant dito, pagka tinanong mo sa Ginayan, mga kinabukasan wala na po mga amigo. Yun ang totoo. So ayan mga amigo, masaya ako dahil nag-enjoy po sila dito sa Baguio City. Sa sobrang ganda, talagang masasabi lang natin, amazing Pilipinas. Amazing Pinas, mga amigo. Thank you mga amigo sa panonood ng episode na ito. God bless po.